Umthanami. Awu, sisi. Kunjani? Uyaphi? Hayibo. Uyaphila. Ulikhava ushaya intongontongo uyiyekele kwehlulile phela wena. Ungawo umuntu wena. Semkhona. Asikho. Ngoba amkhulisa. Ngani? Angithi sizobe sekabuyile mama. Usebenzaphi lo muntu loya ngoba liphuthu nje uhlala lapha Bekade vele abuye make sizwe wangithembisa kutobhena. Hey, bengingafuni imithwalo mina nalesihlazo lokufuna ukusela ngani. Bamdubisile ngabona babe ngaphatha umfoyo ngena kubatabele. Ubuya phi wena baze bamdubisa kangaka? Nje kungifakela ama data. Eish, awade sister man. Lamalanga ukabi mama. Ayingazosho kepha nabudi. Basi nami emvasi mina kethu ngiyaya. Noma kanjani. Kufanele ufonzela thishela phela. Hayi nguva kahle tsasiwe. Ngiyakutshela budi, ngifuna nje ukuthi wonke mfuna kabuya nje la nathi ngibuyile mina. Ababuke mina. Ngidayidla imva ngomnayo ngiyakutshela. Sengifakele intonto lami la kanokusho budi. Ngiyakutshela sengifaka ibag yami yakanokusho. Ngiyakutshela uyadlala wena. Batawumangala mina phela lana. Asokosho kepha nabhuti. Ujika nini wena? Zokela ngikhuluma nawe. Kunjalo sisi. Yini inkinga? Kunjalo ini? Sisifa monade. Athi ngicabanga nje ngithi nje ngihleli nje. Songasikhathi nangithi ngihleli nje. Yonke noma ngabe ngindala. Vele kufike nje iphupho emqondweni wami. Hayi bobhuti. Kanti iphupho wafiswa nguwe yini ebhuti? Usemncane zayo. Ngende ngi-understand phela bhuti ukuthi yini inkinga. Umncane. Ngeke nje. Mfana. Beka fihlonguke lo muntu. Awu babe, kanti bowulalele. Ngilalele mfana. Beka fihlonguke. Cha baba kusenjalo. Kuthi nje ish. Mangithi wena babe nje. Sengicabanga ngikhumbula lelanga lena ngithi ngiyavela phela ehlathini iqhaza bamkhungile. Eish. Yathi lendlela beyakhala ngayo nje ngiyathi kube nje angizange ngivela nje. Lo mfana vele bese kumbulela ngoba nalomkho bese ubekile la. Manje nababe nangithi ngikhumbula lelanga nje ish vele nje ish. Oh maveni sengimangile sengethukile. Kungcono kwemfana mesibonga nje uNkulunkulu wendala uhlelo lwakhe loluhle. Lokuthi mfana wami uqhamuke futhi uphindze ube nesibindi sekuthi uphephise lo mphefumulo walomntwana. Siyabonga maveni. Ngeva kahle mama. Bekabhace phi babe? Siposa diphoto. Pupu. Yona pupu. Cream donut. Angethembe ke make ukuthi lokho bengikho nje. Kude nje kuba fenyana lebesokutentela nje lakho. Ungena wena nangabe khona la bekatentela la kimi. Angisiwakho phela mina sisajoli. Buyela lejela uqhamuka khona. Pupu, pupu. Wena wami wonke sevala Ngaphiwa wena. free of charge. Waphi wangibani? Lalela ke pupu. Indvodza iyahlonishwa sisi. Sevana. Bongihlonipha nje. Indvodza yakho le. Ngaphiwa wena. Phwanga kwakho. Hey, naphana novana mina nje angijoli netigebengu ngixohlukane namntumba uyeva. Hey wena. Hey wena. Ntombi yangilima.
tata. Wena. Lana bakufundisa ukuthi kukhulunywa njani. Ukukhulunywa njani nemfutho. Lalela ke sisi lomkhulu lokutshela. Uwami wena. Wonke futhi. Wef. Angeke ngivumele kuba bafana kutohlotentela la ku inkolo. Siyefana. Nguyile nyana ngibiyele wena. Hey. Wena. Siyefana mos. Siyefana. Dawupita uphinda ukukhuluma nomsangano wakho lo show. Ulibele wena Thumba. Aba isirat. Washa we. Sisi kunjani washisa? Uthudlile namuhla? Ndawo lamayo sengakalaphi. Hawu sisi. Solo wafika la khaya solo wabuya le ekufunjweni kwakho angikake sengikubona ukuthi ngisemabhodo. Emakawekele lokwenta ngathi uyangivela. Uyati wena ukuthi wendani. Hawu sisi, nginawe Mosi. Nalele ngakwenda ngingade ukuthi kutawubese sekumphumela soba kanje. Bokanyalo sengiyagula mina. Senginfo yani ke mina enyana ngoba sengiyagula. Nawa wathi kuthi bo wendani manje. Ngakutshela mina ngathi angifuni ukusikhokha sisi wendani wena wangifosa ngithi. Hawu sisi. Nami sengiyadisola kulele ngakwenda. Fanele bentisolo. Okay, yini lengayenda kangcono ngekuze simo sitobuyela sebe kahle la khaya. Hambe uxolisa kazona. Ngenteni? Mina ngiyoxolisa kazwani. Uthi uyativa ukuthi uthene phu. Ngixolisela ini kazwane mina? Shothi udawu lahlekelwa ngumfana ke. Hawu sisi uDamane wento lokubona kokhohlwa. Ngeke mina namashavani ngiyekazwane. Khohlwa sisi ngeke. Shaveristo. Hayi noma olady ngiyakubona solo uyiphethe le ntonto. Seyidlala la, seyakho. Hayi bo Dumba mkhwenyana ubuya phi uphume nini ejele? Oh wena ma olady. Phume lamaviki laphelile. Bengisethulile nje ngisachecka kusilabantu. Bathini lokubuya kwami ngoba eish. Lobe sengiyalifunza lo. Bathini baqabangani nga? Wente kahle mani Dumba kubuye. Info bese engasahambi kahle nalamango. Abantu babhizi bafuna sifane isilana kude asitholakala lutho. Naloko alobo ngishiyele kona phela uyati ke nawe. Oh ma olady. Ukhumbule phela ukuthi ngolokoleti yami. Mina ngathi ngibuye ejele ngibe sengivukile ngivuswe yini. Nne nje lo ngilala nje ngifuna ngishaya ngesincane sami. Lokhona athi ngihlanganise lapha nalapha ngivuke. Eish. Dumba. Hey kude lutho mbamba. Phela wathi eDumba na uhamba nje uboshwa. Hawu babe sebakhona abafana bafike bangigqekezela bathatha yonke into. Ngasala ngingimi. Lokho sobuyile nami sengethembile ukuthi utawuqalela phansi ungivuse nami. Sichubeke siphushe sipana. Athi nama olady angikulela ke. Ha? Serious? Mina ngicela ngidokoleke imali yami utongitshela lenyongo longitshela yona. Hayi noma olady ngidawubuya kusasa sokhuluma lephi yakho. Hayi no. Kwende njani? Kwende njani? Ubu. Ungasabi mnyamazi. I'm here for you. Don't cry. Inhliziyo yami yalimala ukubona nje. Khasatekile, ubedekile. Khuluma nami, kwendekeni. Uzwakele. Ngiyaxolisa ukuthi angikhonanga ukuxolisa for saving my life. Kude lo bangijabulisa empilweni yami. Lokwenza emhlabeni lonjengalo. Kepha ngathi sekhona lokukhathatekile.
Uchamuke yakugijima and futhi ujezisaba. Kwentekeni beautiful. Awuzange songipide kanje. Cela singakhulumi ngale nkulumo. Ofu. Wendeka nibhadi noma yini nayo inhlolo yami nayo. Ungaqala ude la khaya wena licungu lami wasigangela kangaka sinabafula khaya. Hawu. Umangweni. Yini bengithe uxolisa nje. Uxolisa utenalo nje licingo nje lapha ekhaya wena netinto temnakethu. Awumeke mnakethu asisilaleni phasi sesilivile nje ukuthi lithini hlala phasi mnakethu sesilive Cha kuluma mfana ukuthi uthini cha mangwele mina ngeke ngikhulume lutho nje nangaba ngaphathi lutho kwala khaya licingo lami netinto takho bafo ngeke kude lingakhuluma nje kude lingakhuluma phela hayi kude awukhulume indodana ngizwe ukuthi uthini mfana wami kwendekani Mangweni. Empeleni ngitela khaya. Ngithe uxolisa kuko konke lengakwenda la. Niyathi Mangweni ukuthi angentiwa kumfana. Nekula nje njengoba iBhayibheli lisho ukuthi vele siba nabo lokhu. Ngicela lishwele Mangweni cha ngiyaxolisa mfana. cha mfana wami nathi-ke siyakuxolela ngoba asingeke sikhone ukuthi singazi umuntu simehlulele simuthile umuntu wehlulelwa ngumuntu na ucela liqolo nje kude nathi singakwenza kufanele ukuthi sikuxolele Bonga mina Mangweni. Ngithi kangithembise futhi Mangweni ngithi cha. Angisoze ngaphenza ngalokho. Ngisifundzile isifundo sami. Noma ngisifundzeka lukhulu kodwa nje cha ngisifundzile. ngiyabonga mina wethembisa into lesuke enhlitiyweni yami ngiyabona kusho ukuthi ushintshile ngoba umuntu uhamba shinto ngokunkulu ngokwethu ukuqonda ngeke sikhone ukumshintsha Yebo Mangweni. Ngizwakele ukhona ekhaya. cha ukhona ngakuthinsela yena yedwa Yebo. Ngajabula. ngabona ukuhlala nje khona lapha ngithinze ngiyabuka ukuthi Sister. Ngathi ngihlala ngwasho. Awutiwashi ngani wena baba? Oh. Mina sekumele ngento yonke impho la ndlini. Ngani qhubekani ngawe? Niyangihlupha nina la khaya naloma kwa. Niyangihlupha nje. Yinawo so busy ngiyahlupha sahlupha awu. Mama akafuni ukungilalela nje. Angani nekuthini yini? Nawuthini? Manje wena solibalelana. Kuphi manje? Lele thala kuniketa yona zwakela. Sokunikelana embi kwamake. Bana ungifakazi wabona sikwente kanje. Wanginikelana embi kwamake wena. Awungibitelanga necela. Phela bengingadi namuthi noma unginiketeke sesolala. Yabona nawe awuthi uyathanda kusolana yabona. Bekunanda khathi kuyabhala ethini. Angifundanga ukufunda le ngavela bayikekini wangikhanda ngayo emnyango wena. Yebo ulibele bobo. Hayi Anginandaba. hayi ngento ngilanze esikuphi Kanti manje. utshelile imali ukuthi ebekubhala sidini lapha. Ongitsheleleni. Ngoba le makwavela wathatha le letha wahamba ngathi nethi washona. Ngicantsi wale kuzwakela. Nama ngade wese phone ndayinda njani ke lempela. Ngathi awulandzele manje. Bayala dala. Uwembobeni. Umusuka washa kancane nawe lo. Landzala manje ngoba. Yona sisi. Angitshele kahle.
Leligibholo lelakushaya uqabangani ngalo. Okay mngana mina ngingayicabangisisa nami lento sakho. But ngaqhamuka neplan yokuthi wena asithonde kulomfana yabona. Into umngane wakhe. Yaphila lanhloko nomsangene nje. Ngafuna uhluphe khona ke Ntombi. Mina nginika iplan Ntombi. Ntombi uyakhumbula sinaqala ngakuguda Ntombi. Ngakutshela ngaso indlela yokucinisa buye ejele. Namanje uyaphizwa icinisa le ndlela. Itawuvuthwa utawubuyela ejele Ntombi. Wakhuluma ngelijele lami. Wanta nginyanyisa nje lo. Ntombi. Khumbula lana ke mfana. Uthi wena mina. Ithi associate nesitha sami. Ngibe ngumngane nesitha sami. Ntombi. Into lokafuna ukuyiva Ntombi. Ngithi mina kuwo asukucabangise umuntu ofunzile yabona Ntombi. Before le info ubale kucala. Basibelungu bring your enemy close. Lo mfana once wamlesa eceleni kwakho. Utakutshela onke ama secret noma amaplane ukungibulala Ntombi yami yabona. Utawukhona una bese uyangibhekela usho sayi umfana plan ukubulala noma plan kwendaba yabona. Leni because lo mfana so close nawe. Oh, okay. Ubukela TV uthatha into yakho TV uqasa utawusebenza la ku. Lalela njalo. Ngutshela iplan because ngiyakthemba. Okay. Nansi naye. Ngamzama lo mfana. Mthakathi. Awusho ukuthi sihlele emnothweni la. Ungihlanganisela ibhoya phela. Wona umlofo njalo. Umdrum ugcwele. Manje inkinga lekhona yabona. Kufuna wena ungitshenja yabona mawudala. Yabona. Ngikhona mina ukuthi ngihlale nesigriza la mzini. Ngoba kwanyamala drum, kwanyamala mina ibhemile utavele sibone isigriza ukuthi ayini. Akhuleka manje imfethu incane le. Awufika wena lana ushaya ingwe lami ngisathi nizaba kakhulu adladleni yabona. Thatha idrum yahamba. Insamba. Awushaya ngewazi. Insamba. Awudumba. Uzwakele. Okhona mkhula wami. Usekhaya ulungiselela ke esikoleni ngamaviki latawo. Soyajika. Yebo uyajika. Hawu, wena uzwakele. Yini obuke ungakajabuli? Yini inkinga? Ngiyamangala soyajika nje kanjalo. Yebo uyafunza phela. Hawu yibonine. Isikhona ngiu-understand shame yatilo sekwenteke empilweni nami sekungente nga-realize something. Kwendekeni. Ish. Ngende ngi-understand phela. Ngeke uzu-understand shame ngicobotshela zwakela angifonele nawufika ekhaya wena. Yewena Mthakathi wena. Sayajabulelo lokwenteka. Sisuka ngani manje? Ngishawena Mthakathi wena sayajabula. Ubadliselana abafana. Ubadliselana. Kwendekani? Sendlise bani mina manje? Wabudlisa abafana. Ngidlise bani? Ngidlise bani? Labafana lobadlisayo. Ngidlise bani? Ngitamtshela futhi. Hey! Sayidlisana lo ubhutalo nolozwakele. Ungenapho wena. Ungenapho nabatana ubaphela abafana enzaweni uyeva. Baphela baqedwa nguwe nje. Babona nathi kube ngcono wafa mani. Yathi kube ngcono wafa labo khona. Babonani vele babonani. Babonani yini nje labayibona la kuwo. Hayi suka mani sala Mthakathi. Ngiyavelela la. Toma. Yebo mfana. Ungathanga bita. Yebo shefa kade. Hey, emfana wami, awungitshele. Thatha wena uthini nje. Kude la kucocela kona. Nganje shembakade. Ngalo lokwendeka nje kuye. Lokunyamalala kwakhe. Hayi. Kuseke la ngitshele ngabo. Kanakho Kuyenteka sixoxe sithi sisaxoxa nje mhlambe sesikhathi nenkulumo uva nalo hamba ngathi incwathi hamba yabo bese nami senyamiyekela lo muntu ngiyambona ukuthi akasilo right man ma Kude shefa kade ngithi kutawumele ngihlale phansi sikhulume naye ngitova ukuthi yini inkinga. oh
ngifuna sokuhlala phasa uma ngathi nabafana kumele bathathe ngathi emashiqa lapha funa ngiyoyena ingulube ukuthi malume ngishesha ngwende but before bafike bakhanze ukuthi sengalungisile lapha endlini ngicabanga ukuthi dzadzeke nokutawenda ngoba kodwa umsebenzi longanami la wendako wena nje asihlale phasi sicoce umcocele ukuthi esikoleni ikhamba njani usacubeka uyati ukuthi ngoba kuphela umvula khona khuluma naye nami kanjalo mnyama ya semhlabeni yini mnyama aba kube ngiyadendela zwakele ngangibisela isikhathi emuva ngibuyele esikoleni yathi wonke umuntu uyadendela nyalo lakini nalongenadvansi nje sekuyasudela usho ngani bo ngidlalile ngesikhathi batali bami bangise esikoleni ukuthi ngiyofunda ngendani mina ngafeyila ngamitha sengimpoya nje mina nyalo nalamangweni bayanginyanya bathi ngiyathakatha ngathakatha abani mina shothi vele injabula ayikafanele mina usho ukuthini wathi banganyanya nami ekhazi hawu musina uyati nje ukuthi angenyanya lokhu kusho nje ukuthi ngifile better asinjalo bo ngiyakuthanda mnyamanzi uyangithanda njengoba ngisho shiva kade ngithanda kanjani umbulali umbulali usho ukuthini ngathi umbulali bo make wangikhokhisa lesi sisu makwakho lamashavani yena ngiyathi uthi bongafuni mnyamanzi bongafuni ukumkwatisa lokhu wakwenda ngoba bekakufostelela ukuthi kwenda uyeva shiva kade mina ngiyakuthanda mbona ke ngiyakuthanda ngivumela ngena enhlitiyweni yakho ngilohlala ngijabulisa njalo njalo shiva kade